Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. E tā wale mai o le leo se o le avea mau sui fifilia mo lau saufanga ni nupi wha. O le tūlanga I whaingo fia i nupi wha no whaasafua lau saufanga mwha manianga mai nupi wha. Mo e pe le mama mai a te oi. Asa suwane se ofisa nupi wha la tāne. Pe wala au mai le ono wha lalu o. Tausaga Samoa, I'm Jack Ty Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my Texas. Wa'ua lea. Siwa e au wala I se te unga tupe mo le lumanai manuia. E mole puipuinga tau tupe o lo soifua, mai mawhai o na tauna no atu, mo so se mafua anga I te whina ngalo iai. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. A few may loyal Federal Pacific Finance no so mana onga tau tupe ba serving Samoa's finance. Tai ala mai la. Loa Fatima Nino nei le uma o mate matenga. E pei o le upu I le matenga seu o le mali atoa o male tui manu. Wa ulaila le so wa watiti wa pale wa taunu wa ile upu wa sao le I o ngā manu a le laulua le tuia ana nai malai tele ma malai o le mawau susu lau sunga I le taitai o le Sauniga lau sunga Reverend se lala luaman vai. Susu taitai o Kolisi.
A fia mai la wafionga i le sui o le fono sui tofia. A fia mai la wafionga i le sui pa le mia o le malo Samoa. Wa fio sui tainane le afio mai o sui o pulenga fa vau malo i se o tatou tunu. Le mamalu a inga mawo paanga tama ma teine tuai o le Kolisi o Samoa. Tainane le mamalu o Samoa o. Tulona le afio a inga malato tama o tama malato ainga. Le usonga ya tumua mapule tu au malataua. Ainga i le tai ma le waa o fonti. O mamalu ia ua tini tawao i le malayo le Kolisi o Samoa i vaivasi. O le tua o tapua tota ma whato ia le manu o tupua tausi le whao tutanga ia fuata ma le nofo i tu ainga. Ai tawia ina mātou whapeat. A fio mai, susu mai, maliu mai, matala mai a. Se i o tatuina o le fitu se fulu tausanga. Talu ana whawaina le Kolisi o Samoa i se o tātou tunu. Ai le awa ma le whaalo le tele i tawai o te wala au whaalo tuai i lau sunga i le taitai o le Sauniga. A matalia lo tātou whamoe moe le ne yasu. Ma le whaalo la. Ia o te mai whatalo whama whawhelo i pai le silasi o tātou. Ma aftanga i ni tae au i o tutu langa whalupe. Ma lole soifua manuia. Ma lole langi e mama. Tātou au lia fia fia. Ni whamoe moe o le ni tae au. O le tāpua inga i le tua. Ti o tātou te tālu. Whaia fua lawa le nei wha moe moe ma le nei Sauniga wha pitoa le le ie. Pea au noa ma le wha tasi mai o loa nganga. Mātou whanau nau atu i le awa ma le mi ngā o te tau ai. A whio mai a nganga pa i ai. O le sa pena pai nea. O le mālosi na te mwhamtala ina mea lilu. Mātou tari tonu. O lou lawa nganga fiso soani. Ma whae ona whaapa ia ina, ma wha ma malu ina, le wha moe moe o nei Yesu. Iei oi mea uma mātou te whaia. I le wha tō mawina o le vi inga o la ua fio, o la e o la ua fio le mamalu ma le pule a wao ma lau. Nei e o le wha wawau lau. Amen. Nā tātou pese le pese ua Sauniga. Kolisi o Samoa, ia fia no molawa i le li a mai al pese, ia o tātou tārsanga le Faailogaina, tō whiriwhiria, pe o nei tono o tātou por kalame. Al pese, ia fia no molawa i le li.
mātou tālo sanga le nei tai au. Tātou wifo mo te tālo le tua. Te tālo o le whaafetai. Le atua mamana o e lava o le atua e sili e se lava o e. A wala e whaia le langi malalalangi. O le vāte e te ama mea uma o lo tumuai. Na e whaia fo le tangata e whaapale nai lau fuafuanga. O e o le atua o le alofa, ma le alofa muti vali. Pea lo alofa mo le tangata angasala. Mātou te o atu ma le mingao e o luma le nei tae au. E sula ina lo wanga le lei, ma lo alofa tu noa. A wā o manuia peasi o mātou atunu i ono tūlanga uma. A mata mai ta itai o mātou mālo. La fionga e so iau. Le fionga i le ao le mālo. O le sui iau. Le fionga le tamai tai pālimia. Le mamalo e ka peneta o fai puli o le palimia. O lo manuia foi tai o ka le sia. Tai o tanga luenga le mālo. Tai o atina e whapisinisi. Tai nane tai umo ala la whanga manu tai tasi. O loo manuia si o mātou o tunu i lona o te lenga. Mātou te whawhetai tele. A wā wa e sila fia le aunga le nei lotu whawhetai. E mātou te whawho i atu vi inga ma le whamanu. I au whamanuianga. O le nei a onga o le Kolisi o Samoa. O Faailogaina le nei tae au. Le atoanga o le fitu le Tausaga. O lana tautua si o mātou o tunu o Samoa. Mātou te langona le anganga whawhetai. I le mamalu o tai o lango mau i tia sā. Susuka le mali e toa tanu mawhili le lua. Ai maise le awhionga i atu pota masese mea oli. Na o lata o saina. I le mau fefe, whaingatā, le nofuanga i amata i naile nei a onga. Whawhetai fo i le malo New Zealand. Na ulua i whaatu peina. Le fausia o le a onga. Ia e mai se pa anga o tunu mai whafo, sa whaawa wina fisosoani. Ia ala ngā oe ati na ele nei Kolisi, i Tausaga i fitu se fulu o tuna. Whawhetai fo i whai a onga i toa tele mai New Zealand, ai mai se tama wha. Ia onga le a whina se lau 5 tolu. O li imata mai ta ia onga, o nisi ua whai i langi fo launga. Ai o le toa tele, o lo tau tua pēr mo Samoa. Whawhetai tele mo le toa tele o tamu whanau Samoa. Sa ui mai le nei a onga. E le ngata o ena a vea mafule a onga. O whai a onga sa a o atu. Ma o lo o a o pēr i te tono o la mātou a onga. Ai mai se e na a onga, ka wha a o penga ina. O a vea ai mai e tau tua isi o mātou mālo. O lau e ka le sia. Ai mai se nuu, mai lala whanga, i so o se na tā whai oi. Ai se i sili le mātou whawhetai le atu wai, o na olo walu pele tō tasi o Yesu Keriso. Na e wina mai le neila lo langi e Sauniga le tongi o lo mo i mātou uma. O whakerisi anu i nai se o mātou atu nuu, neila lo langi le atu mau. O la mātou whawhetai le a ua lea, i nei tae au lo mātou atua sili e se, i vi ia pia o e whaavavau lava. O le tatalo, o le whaato i senga. Le atua mi o tō nue, le tamao le alofa fua, ma le alofa tu noa umalava. O lau lava fio na e mua i alofa ina le tangata anga sala. I le alofa e le mawha matala ina lo na sili ese ma lona ta ua. Le alofa lea na e awina mai mawha lava au le sa taua mātanga e tutongi anga sala le lalolami. Au fiai ma le nei whaapoto potonga. Le tama lo fai, wa mātou langona ina le whaamau lalo tele o mātou loto. Lo mātou wawa ma le mātatau i lea lava tōngi o la paia.
Awana Sauniga I lo lava soifua mama, malele pona. I o e tama, a o ai e a mātou suru wha ai. O I la wafio upo le ola, a toa ma le tongi ola pa ia. Lo mātou watua alo whai. Liu alo maia o fofonga alo whai la mātou I fonga nei. A o mātou whaato ese atu. A o mātou wa ungani atu. Ma ole atu ma le anganga maulalu. Ina I alofa, ma whaama ngalo le nei poto potonga. O au na ele tu sai I mātou u malava. Tele ina mātou la foa I lo fina ngalo pa ia. Tele ina mātou te ena le whaama ite mea le leia le anganga pa ia. Tele ina whaatalinga tuli I au tu la fono ma o onga. Ma o ia le anga uma. E le ai a se mea I lilo I lau si la whanga pa ia. E o ai mea lilo I le loto ma le mawhau whau. E te si la fia mea O le ala lea, lo mātou watua alo whai. Mātou te tatalo pea, ma ungani I lo alofa. Wha pale maia. Ma se e whaia se loto mama, se loto fou, se loto ua salamo wha maoni, mai anga sala sa o mātou whaia. Ai fo'i atu, ma muli, matalia I o lo lava ala, e manui ai. A o mai fo'i lo wanganga pa ia. Wa umona e maliu matoe tu manu malo. Wa whaamangalo inai I mātou uma o lau whanau whaatuatua. Ia whaapea fo'i o na tatau, o na mātou wola fe whaamangaloa. O le tasi I le isi, e tusa malo lava fina ngalo. Lea tu wai, o loo mātou o au nganyai. Lea tua fo'i e whaavae ai Samoa. Sila mai au fofonga alofa. A o ofo ina atu I mātou lava ia te oi. O tai whaale malo, tai whaale tala le lei, tai whaale ngā luenga, o mātua whaia onga male whanau. Ina ia e whaapa ia ina, whaapapati so ina, ma whaamangalo ina. Ia whaia I pēr I mātou ma au na le lei. E matua vi ia I lo sua whai whaavavau. O la mātou whaato I senga lea tamau, ma le loto whaamau lalo tele, wa lātu ia Yesu lea lii ma le whaaola. Amen. O le tatalo mo manau. Le atua wafonga talo. O e lava e malia e o mātu malau. Ma mea le malau. A wā olo wolof e au ngātu pulanga la wale. Leo a mātu wala awa tuai ma le loto wha mawalalo. Na e sila mai le o lenga lau whanau. I le nei tai au. Mātou te talo iau whamanianga. Ia e mātou umaua fia le nei aso. Ona o le whamoe o le Kolisi o Samoa. Whamanuia I tai o Samoa. O mātou whaatasi le nei aso. Mai lama iau au no le tala le nei. O tai whale malo. Ma upu whai o Samoa, o pāanga, whaa malo, asi o mātua tunu. Wha ululunga o whalāpoi kotonga, ma kūrenga, o le au tau whasoa ina, ia o le atina eina o le neia tunu. I iai o manuia, ma whaamonianga iai nā te o malanga. Ia whaamanuia la awa fio, I le loa o mātua mafuta nei. Vi ia lo suafa e whaakawau lo mātua tua. Pe ona sila pia, e wha moe o mātua iai ni nei tai au. Le li e leise mea e lilo I lau sila whangati. O mea uma wa e sila pia. O mātua tu inatu ma le mātua manatu.
Iau wha manue ma au wā le wha mo iau manu. Ia lo alofa ma manu ngai o mātu tangata. A fuafuanga umma foi o wha mo le tuai. Whaia ma le loto wha mo lana. Ma le wha mo antu lo mana. Tai to waina lo mātou wai. Ina ia atoa ma le leiai mea uma. A ia sili, na mauai o se vinga o lou suafa mamana. Whamanuia e le ngā soroa o Samoa, se au mga luenga o le ne yasu. Ai maisi o le tapu inga titalo, a nai tamā, ma tina maa tutua i maota malawa. Mātou manutua le lalolangi bebesi taua ma pe vai aina. Wa yairo fi le mū le tuwai. Pāna yon mātou wha moi. O e o whanono, ia wha maa whana ina. O e wa mama, mai o lo maua e le lotu whanono. Ia wha pe nao na sulu ia le māla malama o la awa si. Na i o mātou lo ai le ola pātou tua. I lo a lofa maluanga le lei mo le muta. O a mātou te talo le ie, ia whuina pātasi. Ma talo le leo ai o mātou loto. Whai ai ai rau whina ngā. Ai leo o mātou whanau. E la lawa ia Iesu ke viso. Lo mātou wali ma lo mātou whaola. Wa ala tuai ma wala awa tuai nei. Amen. Nā tātou toi pese usa nie tamam tēne tuai o le nofu tū ngau, tū atu le mana. A mai a pese ia o le whungaina o whiunga pa ia le tua, whungaina le awhina ia Maralisa e nosa o le teitai o lua teine o le lua o lua tolu, pese o Sauniga.
O le Faailogaina o le awhiong paia le ali'i. O le tusi faitau o le nei aso. Ua maua mai le le whengai ngatu ai. Le tusi o whaamasino, mata upo 10 ma le valu. Whai upo 3 e whaangata mai le whai upo 6. Whaafunga mai o leo la o Faailogaina. Sa lata ane la tau i le whale o mika. Ona lato i loa lea o le leo le tau lea lea o sa li. Ua lato wafe ai. Ona lato whai atu lea ia te ia. O ai ea na au maina oe i nei. Sa fo i sau mea e whai i nei. O a ea ni mea ua ia te oe i le mea nei. Ua ia whai mai ia te i lato. O loo whaapea na whai e mika ia te au. Nā te totongi ia te au. Ai whai au ma whai taulanga ia te ia. O na lātou whai atu lea ia te ia. Ia e fesili le atua. Ina ia mātou i loa. Pē manuia la mātou malanga. Mātou te o atu ai. Ua whai mai le whai taulanga ia te i lātou. O ia mal manuia. O loo wasila fia e le alii. Lo o tō wala tō te ui ai. Ia whamanuia mai pēa le atua i la tātou whaitau ma whaalongolongo i upo lana whiong pa ia. Tū mau pēa ia te ia le vi inga nei e o whaavau. O la le whaisalamo ngā sole nei na whai e le li. Tātou te oli ma fia i ai. Ma wose upo anga i eise mawhawhaunga mai le tusi sa Faailogaina. Whaamsina lo na mta upo 10 ma le valu, whaangaina le whai upo e ono, ma wa eise mawhawhaunga whaale a nganga o le nei tae au. O whai mai leo staulanga ia te la tau, o ia ma le manuia. Alo o sila fia le alii, lo o tau wala, tau te ui ai. The priest answered them, "Go in peace. Your journey has the Lord's approval." Ole au nei mawhawhaunga whale a nganga mo nei aso malon wha moe moe. Ole malanga ua sila fia e leli. The journey under God's approval. Ole malanga sila fia e leli. Oa tato iai le yaso malon wha moe moe. Wha manatuina ai le fitus fu Tausaga. Talu ona whaavaina ne lau mua nei o le Kolisi o Samoa. Alfisili. O le ase tāua. Le ase tāua o lea whainu mera fitus e fu. Nā fuai o nau tātou o whanga poto whaailogaina ma whaamanatuina whaatasi i le nei tae au. Io e ile winga pa ia o le numero fitu se fulu ile tusi pa ia. 70 has a sacred meaning in scriptures. O le ale winga pa ia, le winga pa ia le fitu se fulu. Pe mai o le fitu se fulu. O le whaate lenga le nā o le numero fitu, ma le numero se fulu. O le numero fitu e whaatu saina ile maea. Po le atoa, 7 representing perfection. Ma fua mai le fitu aso na whai ai le fuafuanga le atua, e ono aso na ngalue ai, ma le aso lo na fitu na malolo ai, ona maea
pe a toa lo le fo fonga aleli le fo ya fuai ona fitu asu ona mai alea pe a toa le vai asu al numeros fulu fatu sai nele a toa 10 representing completeness mafua mai ni se fulu tu la fono le tua na tu ina mai fulu foi mala na faasala ina ia ku picho ilona o te lenga o le winga pa ia o le numero fitse fulu o le mae a toa o le mae a toa 70 is the number of perfect completion numero fitse fulu le na Nea fuai on fit filia mose to ina fitse fulo Israelu e malanga ile maunga o Sinai tali sua fatasi malea tua fitus futanga ta e peruna fai malanga ia ku pito a vea ina mapolonga fana nau mai ai le no o Israelu fitus futau sangao fata fe Israelu i Papulia fitse futanga ta e ia tu tonu o society ta uole au Santorini bo le Jewish Supreme Court. Fitse fulso o a wina to Yesu is a mission of fala o onga e ta la ile tala le. Ia e fitu se fulfo ile o fainga o fata oto uma e to tono evangelia e fa na o atu a Yesu i tangata. A fuala i nei mea uma ma winga pa ia ole numero fitse fulu ile tusi pa ia ona tato manino aidea esele taua ole nei Sauniga fa pitoa a ole nei fo yaso Faailogaina ma le nei yaso fa manatuina a ole fesili o ai lana ma fu ai le nei lau mua o se fa ma itea ila tonu fa va ina le nei lau mua o se le leio pule a onga ma fa ya onga na nga lue mai lo na matanga se yo mai le temi nei o se ma wa o se poto ma le tama mai la tausa o tawina le Kolisi Samoa o le me o se le leio le lango ale skopa o le asosia tama mtene tuai ai pe o se patau tia fo o le asosia mātua ma whaiao. Ia au te manatu ai longa lava o mafua angana le ai. Na mafua mai lava e le atua. Mafua mai lava e le atua. O le atua na ia wha maite, o le atua na ia wha waena, o le atua sa ia wha tupuina. O le atua foi na ia wha wawina. O le atua foi na ia whaamanuia mai i la tātou whai ngā malanga i le nei fitu se fulu tausanga. E mai na ua fesilitanga te atoa 5 o ni tu ainga o tanu i le osi taulanga ina ia fesili le atua pe manuia le lātou malanga pele ai. E whai mei ale tali. Mei ale tali le osi taulanga le sa o whai tauina. O ia male manuia. O ia male manuia. O lo sila fia le li lo o to wala to te uia esele mana yo chan o lava ma to le fa pe mai o ia male manuia ai pechai o le o to fa popo mai male fa mon yanga o lo sila fia ele li le ala to te uia tuai ni al fe au na le yaso ne yaso maron fa mo le Kolisi Samoa manu ia tele lo to fitu su Tausaga awana ingalo le winga pa ia o fitu se fulu ua maea a toa ai sea awa fo yo le tato fainga malanga ile nei fitu se fulu Tausaga sila fia le lei sa fa manuia mai e fo ile ali on fesiti fa amata na le sila fia le atua o tato malanga ole a se tu langa e o ya le Kolisi Samoa na tu langa o e Kolisi Samoa ai longa e tupu mola
Se manu o leva ona tapuni, se manu o leva ona tapuni, e peitai. O lea ua maea ato atoa na tātou whainga malanga ina ua sila fia ma wha manuia mai le atua i le lau mua nei. Ia, o ina ilu ma talo talo. O lea vea i tātou ma le nei au ngā tūpulanga. Wha mana tuina le mai ato atoa le fitu se furu tausanga o le tātou lau mua nei. Io e. Wha fitai ma vea ia pele tu. Ai awa lau. Nei vi ia le Kolisi o Samoa. O le toi whala e au, a whai la ua fitu se furu tausanga, ua maea a toa toa, na tātou malanga, sila fia e lea lii, o na ale. A whai wa mai a toa toa, sila fia lea lii, o na ale. Iyo e. Ia toe a mataina fo. Toe a mataina fo i, le isi fitu se furu tausanga, o le tātou malanga. Tātou malanga wha au aisea ina ia toe na ea a toa toa. Ai awana ingalo o ia malmanuia lo o sila fia e le lii lo o tau ala tau te ui ai. Go in peace. Your journey has the Lord's approval. O le malanga ua sila fia e le lii. The journey under God's approval. Manuia tele le yaso malona wha moe moe. Nā tātou pese o Sauniga, Kolisi o Samoa, whetalai mai le li e. Whetalai mai le li e.
mātou awa whine na whaitauina ia tuspa ia le ngā te leo tō sa whangarina mātou Tausaga whapea foi pese nei Sauniga whapitoa mo le atu whawhitaitele tauna ia whamanuia le atua whaungaina o tātou mo lana whiaunga na ngā luenga nei tāiao le tātou whae le te talo. Let us all say the Lord's Prayer. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever and ever. Amen. Ja, en weer van mijn leers. Ya tali tonu pa moi o leua mai au na te toli niu o wale tātou wāta puia mo le tātou tua. Tātou li I whaola o le mata I sau o le fōwhanga. O le atua whaola o le na ape peleina lo tau soifua ai maise o so mātou wola. Wā fuai le nei tai ao ma le nei aso. Ua whātea umai nei langona o le whāwhitai. Lau sunga I le taitai o le Sauniga. E manatu ai le I whaai te au pēna whaatapa I saulau ngā luenga li nei tai au. O lau whitai tunga, ia awa le whiau tau moli o lele waifo I whale matu. O la mātou tutalo, ia sanga ututu pē le salefu mtu moe. Matala mataia le tai nei muli a au masasafe ni o tae o ia tua au au whaiva tutofi li nei tai au. Ia le paia foi o lau nofo a to'o e na moli mawina li nei tai au tātou Sauniga lotu whaaftai lo tau titi whaitama mai seo le wha moe le tātou Kolisi li nei Tausaga. Ia a o le waenga li nei o le tātou Paul Kalame. Ia o le tala o to le Kolisi o Samoa. O lea o le a sauno ia I le sunga le tamaitai pule. Sunga ka rene wha sila ma le wha lo lava o whaaftai. Ta oto pe ia le fiso mauna lau. I le paia wasa sao nei I le maota. Susu lau susunga I le taitai o le Sauniga. Ma le mamalu o ata atou malo fa alo alongia. Tainane a ainga, ma atua, fa anau, wo. O te tu lai ma le avatele. E fafonga ina lo o tou mamalu. I sina tala oto o le savalinga le Kolisi o Samoa, mai lona whaavaina, se e aulia mai lona fitu se fulu Tausaga, ua whaamanatuina nei. Whamalulu watu. E taluai, o na olo o filongia la tātou mawhtanga, o le ala lea o le a whaongaina ai le ngangana Peretania, I le nei folasanga. Reverend Seilala Luamanvai, Council of Deputies, Honorable Deputy Prime Minister, Cabinet Ministers, Members of Parliament, Church representatives, members of the Diplomatic Corps, staff, students, family and friends. I am humbled and honored to stand before you today to give a recollection of the college's journey and progress in the last 70 years. The origins of formal education in Samoa lie in the activities of missionaries, including the Wesleyans and members of the London Missionary Society. After 1914, the New Zealand administration began to supplement mission schools with government institutions. Avele was established as an agricultural school in 1924, and the system
gradually expanded. In the late 1940s and early 1950s, the need for educated men and women to manage the affairs of an independent nation became evident. The dream of a secondary school for Samoa began to take shape with the establishment of classes at Malifa in 1949. 44 district pupils ranging in age and educational levels were selected through a qualifying examination to receive accelerated teaching and learning, hence the term Accelerate School. By 1952, students numbered around 150 and preparations for Samoa College intensified. Samoa College was officially opened on 2nd October 1953 by Dr. Bibi with 52 students in the secondary and 170 students in the primary, ranging from Standard 2 to Form 2. The new secondary school cost £80,000 and was built with profits from reparation estates, later Westec, given by New Zealand. The construction of the school's premises began in 1951 on this 130-acre site at Baibasi, purchased at £45 per acre. It was located near pier with access to water and electricity and large enough to allow for playing fields, staff houses, a plantation for food supply and future expansion. There have been many developments done over the years, with science and computer laboratories, library, Samoan Fale, secretarial classrooms, matrons' offices, hostel, tennis courts, netball courts, staff housing, college hall, bus shelter, classrooms, planting of foxtails and other garden projects, and numerous Scopa class projects. School facilities expanded over the years despite challenges by cyclones and natural disasters, including cyclones Orfa and Val in 1990 and 1992, and a severe earthquake in 1995. The earthquake of 1995 saw the main two-story building with the two stairways and school logo, which most of us remember, as the building in front of which we had all our assemblies and could transform for stage productions, was demolished as it was no longer structurally safe. The old staff room wing was demolished in 2011, and only one main wing remains as the last and oldest structure left from the beginning of the college. The hostel was another integral part of the college, and it started taking boarders in 1961, with its official opening in 1962, and closed in 2010 due to the restructuring of government schools at the time. In 1958, the school badge was designed by Mrs. Donaldson with the motto, "Through knowledge to achievement." In 1965, 4 Samoan teachers joined the staff, and the school motto was changed to "Watamai e Tautua mo Samoa." In 1975, the school magazine was given the title of Tautua for the first time, signifying pupils were seeking to serve Western Samoa. 50 years later, students of this decade are leaders of government, public service, the church, business, and organizations. The level of education has advanced and been renamed numerous times. Primary education at Samoa College phased out in 1961, and an important milestone in the college's academic progress was the establishment of Form 6 in 1962. 1984 was the last year for the lower 5th classes. In 1985, the Department of Education published its policy statement looking towards 1990s. 3 events: the end of New Zealand external exams, the increase of the number of junior secondary schools to 22, and the creation of the National University of Samoa in 1984 at Malifa set out major changes for Samoa College, which was to be transformed into a senior secondary school.
The New Zealand School C and UE, which were part of Samoa's colonial heritage, were replaced by local examinations. The transformation of Samoa College to a senior secondary school with Form 5 and 6 only was still underway in 1988 when the Human Rights Protection Party came to power and changed the Education Department's policy. Junior classes were reinstated in 1989 and renamed as years 9, 10, 11, 12, and 13. The school's roll jumped from 646 in 1983 to 936 in 1992, a 45% increase. Today, we again follow the 4-year level structure of years 9, 10, 11, and 12, equivalent to Forms 3, 4, 5, and 6. 14 principals have served Samoa College since its beginning. The first 6 principals were New Zealanders. In 1967, a policy change put the Western Samoa Education Department in charge of teacher recruitments, which ended New Zealand seconded teachers. This was offset by the first contingent of Peace Corps volunteer teachers who arrived in 1968. The 7th principal and first Samoan, Albert Wendt, was appointed in 1971. 10 years later, the 10th and first female principal, Ruby Va'a, commenced in January 1981. The 13th and longest-serving school principal, Auava Reubena Rimoni, commenced in 1998 and completed his service of 22 years in 2020. Samoa College has continued to grow and develop during the years. By the end of the first decade, both inside and outside the classroom, students performed well and matched the high expectations of planners. The school grounds and surroundings were or are in good shape. More importantly, a strong school identity and spirit had begun to develop, and now the well-recognized uniform and crest underpin the establishment of a significant learning institution. Within 3 years of opening its doors, Samoa College-old pupils began to take up positions in the government. The school had begun to realize its vision. The school excelled in sports, and extracurricular activities included drama, creative writing, and poetry, as well as clubs for film, music, debating, and drama. In 1963, the first schoolgirls hockey tour traveled to Fiji by boat, returning on Pan Am through American Samoa. And in 1973, the first rugby tour traveled to Tonga. A plantation scheme sponsored by the Agricultural Department was also introduced to ground students in the traditional ethic which recognized the sanctity of land and agriculture, but the role of Samoa College remained the same, to prepare students for tertiary education and trades training. Other colleges were introduced in Samoa, but Samoa College entered the 21st century determined to move forward and fulfill the mission to contribute to the betterment of Samoa. The last 20 years have seen positive changes in terms of retention of teaching staff, strong enrollment, and successful academic pursuits. The motto, "Atamai e Tautua mo Samoa," remains embedded to this day in the way the school operates and how students perceive avail to them to be part of Samoa competitions, performances for Pacific Games and other national events, as well as tours for students' exposure in rugby and netball, cultural exchange programs with overseas schools, leadership programs, career day, drama, music, and so much more. The college continues to excel in sports and academics, as noted with the 100% pass rate for Samoa School Certificate in 2018 and the 100% pass rate for Samoa Secondary Leaving Certificate in 2020. This year also saw the netball girls, after many years, achieve for the college a win for all 3 divisions in the Samoa Secondary Schools Netball Champ of Champs. In Dr. Beebe's opinion,
Samoa College, which was designed to educate administrators, teachers, professionals, businessmen and women for a soon-to-be independent country, was the most important single factor in Samoa's ability to take responsibility for its own affairs. The contribution of the parents, teachers, and students who have graduated from Samoa College in the last 70 years attest to the truth of BB's statements. For 7 decades, the achievements of the school through academic performance, sports, and the arts has not only met but far exceeded the expectation of Samoa College planners. We have come a long way, and together we have overcome many challenges, achieved many milestones, and created lasting memories and friendships. We pay tribute today to our forefathers and those who planned and established this school. We thank them for their vision and foresight, and commend our past and present leaders for their trust and faith in making sure Samoa College continues to provide future leaders for Samoa. Lastly, we acknowledge and thank the community and each and every one here today, as well as those who are unable to be here, for the support given to Samoa College. We remember also our past leaders, principals, teachers, classmates, and friends lost along the way, and their role in the legacy of our school. Please, let us be upstanding for a moment of silence in remembrance of our dearly departed. Thank you. Please be seated. Lastly, we give praise and thanks to God Almighty for the abundance of blessings He has bestowed on Samoa College. We congratulate, thank, and celebrate all who have walked through the gates of this prestigious institution of learning. May we stand tall and proud, like the 8 flamboyant trees that were planted along the driveway on the opening day in 1953. Those trees and the memory of the contributions made by all to Samoa College in the last 70 years are worthy of recognition and admiration today as we celebrate Samoa College's 70th anniversary. Thank you all for your contributions and supports, large or small. To again quote Dr. Beebe in 1953, the opening of Samoa College marks the beginning of an era for Samoa. Through knowledge to achievements, atamai e tautua mo Samoa. Whaafitai. Whamawina le nganga le whaafitai le uwhionga le tumaitei pule e tusai o lau Saunanga. Tusai ma le whaasalonga o le tātou porkalame o le aso o ai ma le vi-inga o le Kolisi o Samoa e langi ina e tama ma teine tuai o le nofo tūmau.
Ia sei mai se pati tu sai o. Ia salo ele tau Faailogaina ele sila fia ele mamalo tama mtini tuai o Kolisi Samoa tasi lea vaenga o si o tatou wa unga o leo toi iai nei ia Faailogaina ile nganga le faaftai le fionga le presidene sunga karanita mavaenga ai meise le mamalo le ofai pese filifilia o le asosi o tama mtini tuai o le nofutu mau faaftai lo tu sao taua o le tatou Sauniga o le fitu sifulu le neitu sama ai le ava man faalo tele tawai o te vala au faalo atuai i la ufionga i le sui palmia o le malo Samoa la ufionga tuala te vanga Josefo Bonifacio e tusa o lau sau nonga i le neitaya man faalo Lau sunga le taitai o Sauniga. Sunga i whawhengainga i nei tai ao. Su le sunga le taitai o le Kalesia tu fatasi o Samoa. Fio lau fionga le sui o le fono o sui tofia. A fio minister o kabineta. Lau fionga le whaapasinusili mo le whaamasinonga o Samoa. Le plestene o le komiti o le tāpenanga o le fitu sefulu. A mbeise le komiti. Ka fio fo le taitai fono o tama matene tuai o le skopa. Ka fio le valaulia a mbeise o matua whaiaonga tama matene o le laumua o le Kolisi o Samoa, whapea Samoa o Poto. Ua mautu o te tō fōi le tāmu te vāo no tātou vātapuia ma le taupau sili o fuafuanga. E whaftai atu I lau sunga le taitai o le Sauniga o le mana vanga pa ia ma le no whali o le lo whatunoa ai ale nei whamoe o mawulunga. Ai o paia ma mamalu le nei tai au, ai ale fio tama ma ainga, o ainga matama le usunga tu mua mapule, I tu au ma la taua, whapea le ainga I tai ma le vāo fonti. O paia foi, I te whale anga fulu, ai a sua ma vai whanua, sa ole ma le launiu na sairua la feo fatui mo to ba upu ya to e manu tele le wa fatau la mlama nei le ana na yutu moe e matai tu musila sa anga le paia ma mambalu Samoa o poto to la ia I fatu ai ga tausi o to bua mapule o la au foi lo loa mo to au o le tunu ai tātou patipatia whaatasi de anga lei o le silisiliese o le tua e whai mā tātou taulanga I le nei tai ao. Ua fitu se fulu tausanga talu o na whaatuina le Kolisi o Samoa. O luluai Kolisi maulunga le malo na whaatuina le tasiva li matolu. I le malienga a New Zealand ma le whaaboe moe e ao ina I alo ma whanau o Samoa I ata mai e tautua mo Samoa. Ma vea ma taitai o lona malo tūto tasi. O le nei vainga mamao atua a ma taitai o Samoa. O tāo tōto mai nisi e tia sā. Ina ia mauti noa e awa o ina le lei o na tupulanga o lavawa. O le lumanai manuia lea o Samoa. O le afuaga foi lea
na whabauina ai lea na watau mo lea onga o lo tau aveina e o mai le so ata mai e tautua mo Samoa. O tele nei Tausaga, talu o na ai whanua ma taunu i matango fia lea na watau. E le toi whamatalaina, le tele, ia po le tele foi o le sao le Kolisi o Samoa, i le atinae o Samoa, si o tātou atunuu. O nei sao, o le ngata i upawhai o Samoa i le palemene, ma le kapineta, ai beisi o le tāwhatolu le whainga malo o Samoa. Ai o tō whiga maulunga fōi ma tā ngā luenga, whaalapo putonga ma bisinisi tu moti. O lo whao ngā ina pēr le tō tele, na te liu mai ma le ata mai a tautua, ma Universite SS le larulangi, ma tō mai SS ma ngā wā whapitoa o wha manu i ina ai, i le ati nea ina o si o tātou a tunuu. O matau ina fōi i le nei lava Tausaga, e iai nisi o tama mateine tuai o le Kolisi o Samoa, o tō fia e avea ma mapasa o lo tātou malo. E tau aveina le tanga vai o Samoa, i le lava loa, ma le loto lo toi o malo SS. O nisi fōi o whai mata iulo o whalapo o pitonga, whaalei tūlangi ma le whaavao malo. O whaawa wai le atamai e tautua mo Samoa. Ma whaalau loa pēa le matango fie, le file mu ma le manuia o lo tātou malo tūto tasi. O nei uma tauna unga manuia yalo ma whanau o Samoa, na mafua mai o noi lātou sa ngā lulue i le tapu eina, ma le ao ina o alo ma whanau o le Kolisi o Samoa. E manatu ai o se lao le leile nei, e vea iau masui o lo tātou malo, e whale o ina le anganga o whawhitai. Iai lātou uma o e sa tofu sao i le whātau tainga, ma le lango ina o ngaru e whai a le Kolisi o Samoa i le tele o Tausaga walu. O e sa ngā lue whawhai a onga ma pulenga, ma so se tangata whai ngā luenga i so se ala. Na au au nai le nei aonga o wha malo, wha whitai, le whai o le whai. E peo initia. Na ngā lue a vea ma whai aonga o le nei Kolisi i le tele o Tausaga. E wha whitai a fōi tai o le malo Samoa i le nei onus furu Tausaga, talu o na tūtua tasi. I lo o tau sao, na wha mausali nai le lango mai, ma le tāpenei na peo le Kolisi o Samoa. O le Kolisi maurunga lo tātou malo, e whāpuna whau ai le atamai e tautua. E manatua ai fōi, ma le loto whawhitai le sao, o nisi o tua a ma mātua o whai langi le wholaunga, i le taupa whainga mai o si o tātou aonga. Ne pai ai, o i lātou nā, o tāua nei, o lea wai manu la o tau whaatama swari inga, ua fitu se furu Tausaga o lau Kolisi. O le mea moni, e le mawhai o na tātou au sia le nei la sanga o whamana tuina nei, pe ana le ai se i umai ana o tau whaatonu whalau inai, le sa o Kolisi o Samoa. I o tau whaiva ma tiu te ese, ma le whao ngā ina o tāleni, ma mea alofa mai le tua, sa whao loi nai o tau taito tasi. Tau taie, ua wha malo le pale. Le lau mua ma le Kolisi o Samoa, lau susuga le tamai taipule, le pulenga ma whai aonga, ma tau te le sedu atu. O tau masani o tau whaiva, ma le wala uina a wale tau telefoi. Na awa o ina i nei e amata mai, o lo tau aveina pea le atamai e tau tua. E vi ia le atua o no lo tau walu lofa, o no sai ma whaapalpale, a wā e le o toi whaingo fie, le awa o ina o alo ma whanau i nei o na pō. O le tū mau o le ingoa le lei o le aonga, i le manuia o alo ma whanau i suenga,
Mauru whale atu ai I isi la sanga maurunga o le soifua o ina o le tausa fia ma le tau le leia le Faailogaina o aonga Samoa e afua mai I lo tau whamaoni I lo tau walauina e a oao whaatonu ia pēa o ai foi ma whaapoto ia Sauniga le lei tupulanga o ni taitai e atamamai e tautua Samoa I ni aso e tele. Le paiae o matua ma tama ma teine tuai lo Kolisi Samoa. Ma lo le whai o le whaiva. O lo tau nofu talo. Ma le tapu tapu ia o suenga ma whaatapu sola inga o le whanau. Le whionga le tamaik tai pule ma le ainga o whaia onga I lo la tau nafa o afuai le nei aso. Ma lo ta puai whaafitai le langalo sua I so se ala e mana umi ai e le Kolisi la au tau soani. O ia o lo sisira le atua I la au tau tautua ata mai bo Samoa. Ia alo ma whanau o le Kolisi ua I nei le nei Tausaga. Wa atoa iai le fitu se furu o le Kolisi o Samoa. Ia o tau loto te tele whamalolosi monsai e whailo o tau whaiva. O le sue Saili ma le whamaoni. Ia mana tua le lei. O le atai ao Samoa e tāpena nei. E le potu a onga ma le laumua nei. Ia maisi foi a onga uma o loi tātou atunu. Ia whaipe o tau ma tamai o live. O teu te wina mo le lao ai. Ai o niu whanawhana I lima o toa. Ainga nuu mai kalesia ma si o tātou atu nuu. Aua nei ngalo, o le vainga tau lai ale malo, na afu ai o na whaavai le aoga ta siva li matolu, ia vea o tau matai tai I longa, ma o ngā I tautuaina si o tātou atu nuu, I so o se ala I le rumanai, I o tau manuia. Samoa e o potopoto, e moli mawina le nei la sanga tele, wa uria le Kolisi o Samoa, I tātou te talo whātasi. Ia whātu mawina pēa le ana whatau na whātu ina I le Kolisi o Samoa, e ata mai e tautua mo Samoa. Ianga le leile atua ma whapula on whafonga, I so se tafa, o tofi tau whawina ai lo o tau soifua ngā lulue mo Samoa, ma ona tangata nuu. Ia whapanui e tera le atua I le atuanga o le fitu se fulu Tausaga, o le ata mai e tautua mo Samoa, o le Kolisi o Samoa, so I fua mai e manuia. Reverend Seilala Luamanvai, member of the Council of Deputies, members of Cabinet, Speaker and parliamentarians, ladies and gentlemen, distinguished guests, parents, and the esteemed alumni of Samoa College. In paving the way to our independence, Samoa recognized the need to effectively and positively develop future leaders of Samoa. Samoa College was established for this very reason. Today we celebrate the 70th anniversary of Samoa College's establishment as the first learning institution for a specific purpose. We therefore also celebrate the beacon of enlightenment, the testament to the power of education, and the symbol of our nation's progress, Pacific nation. Dr. Bibi, a renowned educator, aptly stated on the opening of Samoa College on the 2nd of October 1953 that the opening of Samoa College marks the beginning of a new era for Samoa. The introduction of secondary school education to Samoa was a pivotal prerequisite for its journey towards independence. Our forefathers knew that we could no longer rely solely on primary education that merely prepared pupils for limited opportunities. Yet, Samoa needed educated men and women who could lead us to a future of self-governance with wisdom to serve. Samoa College was therefore established to provide education for the development of an independent state. 70 years later,
there is no doubt that this vision has been realized and fulfilled. Graduates of Samoa College now hold leadership positions in government ministries and bodies, the judiciary and parliament, the private sector, the church and village communities. Former students of Samoa College have also been serving in numerous capacities, ranging from international arenas as judges and CEOs and heads of regional organizations, to parliamentarians and cabinet ministers. In the domain of sports, law, the creative arts, Samoa College has fostered talents that have left an indelible mark, which include writers, poets, authors, and more. Today, as we reflect on the contribution made by the teachers and parents of Samoa College to the development of our beloved Samoa, we are filled with immense pride. We thank the visionary planners of this educational institution and extend our heartfelt congratulations, gratitude, and celebration to all who have passed through the gates of this prestigious institution of learning. The memories of the contributions made by the teachers and students of Samoa College over the last 70 years are worthy of recognition and admiration as we celebrate Samoa College's 70th anniversary. In closing, let us remember that the legacy of Samoa College is not limited to its buildings or curriculums. It lives on in the achievements and contributions of its alumni. As we look to the future, let us continue to support our school, ensuring that it remains a symbol of educational excellence for generations to come, and continue to train, teach, build, develop, and sustain leaders with the wisdom to serve. Thank you all for your contributions, both large and small, to the growth and prosperity of Samoa. May the light of knowledge continue to shine brightly through the halls of Samoa College, illuminating the path for future generations to come. Congratulations once again, and happy 70th anniversary, Soifua. Just before I sit down, on behalf of the Prime Minister and the government of Samoa, we have a small donation. Tuinatu awale whamoimoe. Toi fala po ana pati fa tai sa wana tukan. Ya te manatu lewa. Fonga I tu umol nei mautai tu sa saunanga le fionga I le sui palmia ya e fai masui o le tatu malo o le saunanga au tu foi leo le yaso. Na o na matou fa leo le nganga le fa tele. Le ufionga le lole le ufionga tuala ya tusa o lau saunoanga matango fie le yaso la matou talo I le tua ya fa fulo ina pe fulo le singa ula ya ma ya ile anga le leio le tua yo to faiva lo filima a wale tawaga meina ya o le taitainga o sio tatu tuno ya ile anga le leio le tua lo to soifua ya a wa Samoa malona tina tulanga foi o le mealofa wa au iai le malo le tato fainga malo ia ile ai ni manuia o le Kolisi o Samoa ai na matou fa leo le nganga o le faftai o le asa so ai ma le viinga o le Kolisi o Samoa e langi na e tama matine au.
Ia, tusai ma le whaasolonga o le tātou porklame, o le awanoa le nei, o te wala au whaalolo toai, la uwhionga i le sui o le whono, sui tofia, la uwhionga le mamea ropati mo lia, ia mo le whaamanuia, o le keke o le fitus furtau sanga o le Kolisi o Samoa. Se mai se patpatele, ia se toi whale o tele lau pati. Ia mo le sila fia ele mamalo le au fia, ia ua filifilia le afionga i le sui o le fono o sui tofia mo le vaenga le nei o le tātou Sauniga, e whai masui o tama mateine tuai o le Kolisi o Samoa, o le sui o mātua mātutua o le Kolisi. Ma le whaalo al tene. Alo. Ia, pa malofa fitai. Nau tō whafonga iai. Ua tō whial o nei tangata. Ea fo ele ngata i le whaamanuia le keke. Ai a whiula ho le keke. Ele ngata fo i whai masui o tama mataine tuai. E whapea fo i mātua. Ele ngata ele o mātua fo i o mātua. Le tiofa mai le silo o matua al mātonu. E tālo whai. Wa matua sto ina. Well, anyway, it's funny, this cake business. It is not a formal toast. So I know there should be no speech as such. But before I cut myself the biggest slice of cake for dessert, I want to express my sincere gratitude to the organizing committee, the principal and staff for organizing this event. Pamalo leonsai, pamalo tautua. It was at this same school that our career paths emerged, and where long-lasting friendships were forged in how our lives were shaped. So today, as we celebrate Samoa College's 70th birthday, and we think back about our own times here, we remember all those who came before us, our teachers, our classmates, and our friends who are no longer with us today. We also look forward to the future of our children and how their lives will flourish on these same grounds that we used to walk on. I wish them an enjoyable journey, and may God guide and bless them. As for all of us who are here today, may I say, Yamanuia lava le fitsifulu Tausaga o le Kolisi o Samoa. God bless you all.
And please have a good time and enjoy the cake. Malopa aftai. Kipa atu ya itama matena tu tasi lunga. Tu mai lunga. Kipa koma mai. Ya Faailogo. Fe ele la foile. Het poemal het kyo. Ya saulo tato. Go Sam go. Go Sam. Go Sam. Aftai, no por ahí nada. Ora faina now. Eu ai mo meu ta logo po fermeta eu Kolisi. Se awat pala ai. Pala au na go Sam go. Ya manuia auto. Happy birthday to you. Happy Faafetaitele lau fionga li sui alfono sui tofia lau fionga ma meropati molia. Ia au le avanoa le nei e vala au whaalolo tuai i le sui o le tātou komiti whaafoe ua fili ai le fionga i asua Mulitalo, Sina, Wright Anamani mo lau saunang whaafeta. Malole msai. Atonu wa vela le fala le la fa pupule la unga a Mulitalo. Ai ole a lala tuaia le tutu faitoa o le nei taualoa. E pei o le tala i le toa na tā maalo i le vau. A wale ave au mau whaasufia wha maloloto le moana ai wailonga ala o taula ai o le vasa. Wailonga fo i le tala o le tulenga ma le atuao o whetalainga. O lea fo i ua maea le saunoanga au tū o le aso
ma le wha moe moe. Na malele iai le afionga i le sui palemia. Tuala, te vanga, Iosefa Bonifacio, e ono mea aila, ona o fi le mu. Ne i manga lua le vai, o whaatali ngā tāwhianga o tau pou mamānaia. A elo wawa tele whaiei au, masui o le komiti whaafoe o le Kolisi o Samoa. E whaatalo whaatuai i lau susunga le taitai o le Sauniga, lau susunga le whaawhenga inga se i lala lua manuwai, whaapea le au whainga luenga le atua. E whaatalo whaatu foi, i le maualunga o paia, whaalupea o le malo o Samoa, whaapea masui o malo, ma paanga tau atinae o le malo o Samoa. Tainane paia whaaleanga nu. E whaatalo whaatu foi, i lau susunga le tamaitai pule, o le lau mua, ka rene whaasisila, ma le ainga whaia onga, whaapea le whanau a onga. E le muliai o nei titi lea, o le manatu atu, i alii, matamaitai, na mua i malai, ai mai se au wasa mamau mai. Oe, na utau ina, i le Kolisi o Samoa, matuli mataatia mawae. Ai mana tua foi, i la tau, wa fai ilangi, tuli ngā sia. O upu o malanga whailoai, wa whaamalo le pale, mai whita o le vasa. Maui a auta o le ala. Ai tasi le ua mafua ai, ma taunu ai, o lo tātou atua sili ese, lo tātou matai sili, na tai mai i le ala, ma whaama alosi, ma tau ave i le ne yaso. Ina ua liliu matangi i vale, ai ala tonu matangi i le lei. Ia manuia tele la wasa soifua, le Kolisi o Samoa. On behalf of the Samoa College Board of Trustees and the Organizing Committee for the 70 years celebrations, I would like to acknowledge Lausunga Taitai, Sauniga, Reverend Seilala Luamanuai, and all church ministers of various denominations. I would also like to convey our appreciation to the Deputy Prime Minister, Honourable Tuala Tevanga Iosefa Bonifacio, Ministers of Cabinet, Members of Parliament, and the Judiciary. Also to the distinguished members of the diplomatic community and the respectively representative of Samoa development partners. Special thank you to Madam Principal Karene Fasisila and all the teachers and students of Samoa College for making the 70th commemoration possible. And last, a special welcome to all Samoa College, all pupils, especially our brothers and sisters who have come afar. And we remember those who have passed on. As traditional, we are thankful for today and the road we have traveled to realize the vision of our leaders for Samoa College and the varied parts we have played in that dream. But I firmly believe that all of us here know that it was only possible because of our God, who was with us all the way today and tomorrow. And therefore, all praise must go to him. I now declare the commencement of our 70 years anniversary celebration. Thank you for graciously bearing with me
soifua ma ia manuia. Whaftetele lau whionga sua o le autustusi o le tātou komiti whafoe ia mo lau saunoanga. Ia manato leua le aso ai ia ma le langi ina se tasi o vivi inga o Kolisi Samoa tama mteine ia ona wha matafi e toi leo so mato leo e tusa o le wha mai moi o le neaso. Pese o Sauniga tama mteine o Kolisi Samoa. O te manatu le nei vaenga o le aso o leo ua. Tuta I tanga le sa o le ala taua ma le ainga sa tunu mfono. Le foi ua fae e ofe a tautai sa ili a au mao ma au loloto e tusa o le tō wha ma le uta. Ai maise o saunoanga o le nei aso ma le wha moe moe o le wha manatuina o le fitu sifuru tu sanga o le Kolisi o Samoa. Ai ave ia o lo leo whatau waa e whai mafonga tau molimoli o le fionga I le tamaitai pule ma le pulenga no fo ato ma le mamalu le ainga whai aonga o le tātou komiti whaafoe o le asosio mātua mwhai aonga e maise alo mwhanau o le Kolisi. E mātou te whaaleoina ai le anganga o le whaafititele e le ngata o tātou mālo whaalolungia ai maise tama mateini tuai, wō mapaanga mātua maainga o le Kolisi o Samoa
o mawhai o no tātou mōri mawina le nei aso. Ai lei whaiwina sa mātou whamtalanga, manatu e vele nei awanoa e Faailogaina ile nganga le whaaftitele, i lau sunga i le taitai o le Sauniga wa uma o na whaaleo atu i le taimi wafano, ia e nau na mātou toi whono whaapi, o le nganga o le whaaftai, ia e tusa ai, ia o le whaanga solonga o le tātou Sauniga i le nei aso, o la mātou tatalo i le atua, ia sanga o tu pupu ina pea le tō wha i lau sunga, a wā le whenga iai ma le tala le leia le atua. Ia ua tāpena ina i le Kolisi o Samoa, ia se me alofa whatauwaa e whaafitai ai, ia le sumai o lau sunga i le nei aso, ia ma le taitainga o le tātou Sauniga. Ia o tātou suvania o le fitus fultusanga, ia o saunia ma se te utusi whatauwaa, ia e utu ai le sā o lau sunga. Ma walunga le whamoemoe le ni aso, ina o tātou whatasi ma le fionga, sui o le fono, sui tofia, ma lona wharitua, ia malu te wawe avaia a wā le fio o le malu o le tātou malo. Le o fionga le mamea, o le mea lofa o le fitus fultusanga. Ia souvenir foi o fitus fultusanga mo le fio mai o le fionga le fatua. Whaaftaite. Ia la o fionga i le sui palmia mo le fatua. Ia whaaftaitele. Ia tusai o le saunanga o le nei aso ma le mea alofa ma le tātou malo. Ia o le mea alofa le nei o fitus fultusanga. On behalf of the school principal, teachers and students of Samoa College, we'd like to extend our heartfelt gratitude also to the members of the Diplomatic Corps for being with us today to celebrate the 70th anniversary of Samoa College. So as a sign of appreciation, ia se whaafitai mai tangata anu o Samoa. Ia, langa leo watu umuri atu isi sui o le tātou o walauria, se taime o na wha o i lea o le. Ia, a lea tātou te mafuta pea, ia ma le fionga le prestene o le asosia matua mwhaiaonga, lau sunga i le whalitua malolo, man malo, ane wele, ia whaafitai, ia mo tātou talasanga le aso, o le mea lofa o le fitus futusanga. Ia lau fionga i le pāpantausi, lau fionga tuala, selu tuala, sui o whaiaonga o tarsanga o le neitai au. Whaafitai lau tautua. Ia ona tātou tau nuu mai i lo lea i le si ui o le tātou whaamoemoe le nei aso. Ia salo staimi ona whaao atu lea. Ia mo le silafia, ia sui o tama ma teine tuai mātutua. Ia o le Kolisi o Samoa, ia ua tāpena ina foi, e tātou kumiti whaafoe ma
Malo tātou komite o le fitu sefulu tausaga ma le aiga faiaoga ia ni nai mea alofa e tala masinei ai o lea na o tātou faatasi le faamoemoe o le fitu sefulu tausaga o le kolisi. Ma alo le pale faafetai tatalo faafetai i lotou sao tāua i le atinaʻi o le kolisi ma si o tātou atunuu. Ia e manatu o le avanoa lenei ia o lea la saunia e le kolisi o Samoa ia se pese ia e te tūlai ane lava oi le vaenga o loo e alala ai tātou sa faatasi ia e taualunga i le whamoemoe o le tātou Sauniga ia o na tuatua i loo leo le avanoa i le taitai o Sauniga mo le talo whamanuia. Ia maisi papati le kolisi ia tole mai a tātou fia sia Mikaele Fiti ya tole mai a talo la fia yo
Ola Tausaga le whakamatuina o tātou fitus Tausaga. Ia o nei whasilsilanga a mai a tātou Sauniga, tāpena ina i tātou komiti, ia nese o whi aoa ma kulema whanau, sina tau mawhitanga mā tātou whiawhia i reasi. O loo ia foi tātou tusi, o le fitus Tausaga, i whaamawina aina o suafa, ia pōle alawa, ia whaimapiri whaamau o lea sa tātou a wai whatas. Te tala tua tātou tusi nei, Fato ataponi tātou tusi o le fitus Tausaga i le aso tolu sfuru manitasi o te sema i le itu lai sfuru tasi lima sfuru maniiwa i pō. Ea, ai whaafte tele, ia tusai taua na kukahuma. Ea, o le aso, o nai whaamanatu, mo wasenga te tasi, o tama mataini o le Kolisi o Samoa mai le awhi e iwa se lau lima sfuru manitolu, e o mai le lua afe lua se furu maritolu o nā nei o le tātou pōsiva nā na whamanatu atu e whau masui o le tātou komiti ea e whamanatu atu ai le tātou pōsiva i le whiawhia nā nei tātou whiawhia whaatasia i nei ia matoe whamanatu ai ni tala le lei ia mani tala whaale le lei ia o asoa o tātou iai nei ia o le avanoa le nei o te malau whaalolo tuai lau sunga le taitai il Sauniga mo le tātou talo whamanuia. Ya, se choya mas pat chele na. Ole tamo mo ne yaso. Ya ole o tato. Chao no ole. Chao longa. Chao fitus futu sang. Ya en fono forma mai chawat. Cha penangale komiti ole fitus futu sang. Ya mai mawe le chele cha penangal komiti. Ata tuwa wai atu le sipito lai fale ie la le manu foa ia ma le screen la ia ie whaava noa mo i la tau ia o le wha moe a sisina tu le sipito la ia o le tele no foa ia ma le screen ia le ngatai lea tele no foa tonu tātou mauta nei ia ma le manatu le au mai umai ia la tau sa au tawina i tonu le Kolisi o Samoa ia le whamanatuina o le nei fitus Tausaga ia ona o se aso tāua ia tailo iai po amafuanga tātou te le loa mafuanga ia ai le nā tūrona o tangata Samoa o mi tauina e pei e whaale fia o me e whaile lotu e le nā tūrona o tangata Samoa e le fia le me o e whaile lotu ai a whai o le pāti ma le so ngā tupe ma le so whai ngā mea ai ma le ringa awa malosi e mauti noa le ofi tonu i le ofi whawhai o mea moni ana i la ula hona ia ai ui lea ia o whai tātou masui e tātou te whai whātasi nei Sauniga whapitoa ia mo le whamoe tātou whai lor tala whai lel to ina lea ia a whai o fitu Tausaga talu whawai Kolisi o Samoa to e paua i o tangata lai soi fua ma whiola mai ia a isi uma ia o fai langi le wholaunga ia a le winga le tala o le loto whaafetai ia ona o le whamoe nei aso fitus Tausaga ia o mātanga o fie le whamoe to e whaaleoina le whaafetai ia i le komiti whaafoe ia meise o tātou o laulia whaapitoa ia mo le nei aso ia ai meise ia o mawalunga le viinga o le tua whaafetai tele ia mo le nei aso mo le whamoe whaafetai mātou a waa ia ai meise o lātou Langina viinga ia o mātanga o fia i tāpua inga ia i le nei tai au ia tamaiti pe ia lo te whaalongo atu ia o le waa mata i whamal tau tuwanga ia pe a mahea tātou fitus Tausaga ia i nei aso ia a whaafetai ia a mata tau tuwanga ia i le toe usu mai le aso ngafua tau mai manuia tele o tau ia le whanau manuia le tāpe atu le maftanga ia i leanga leia le tua ia i le tāpe atu leo loina le tātou rola i ona awanga leia le tātou whai u le talo ua whatu mawina lava le vi inga o lo suafa le le ie ona o le whamoe moe o le nei aso mātou mo le mawina sa loto lotoi lo wanganga i le mea nei o mātou talo pa ia o le nei maftanga le tāpe atu
Yai whamanianga la o whira leo ina lo mātou ola yo awanga lei. O ia malmanuia, wa o sila fia le atua, le ala tau teo i atua. I lungo i mātou o malmanuia, malfile mu tele, la o whira le atua teo taspa i el tama le alo, malanganga sa, nei o il whawawau lava. Amen. Aftai. Ia whaafte tele, tātou whaia le tala pa tele, o atuia o tau manuia o reri. After. Olo iain tātou komiti o lo tā milo ma tātou camera, ia ma tātou canvas o le fitus fultosanga, ia pe afia pue ne aiso wata, ia whaimu whamanato le aso.